Maano ka? Kitan ko. Ma-makeup. Ako ma-lipstick. Sino nagsabi sa'yo mo? Ikaw. Ah? That's the big no. Yan ano, pati sa lips. Yes. Sa lips. Sa lips pa. Sa lips pa. Sa butang ko ng lips. Like this. Smile, anay. Kuha ko Hindi na. pa. Pataka lang. Hindi pa gani. Ano man inang tawag da? Hindi Nanay na siya da. makeup. Pagkaambi mo. Kansan yun na lipstick? Kansan yun na lipstick? Kansan yun na? Ya, hindi pa nini. Gani. Bela? Nami? Kailangan ginakaunggalin lipstick. Not shaky. Slowly lang. Tapos, paano mag-lipstick? Paano mag-smile pag may lipstick? Paano mag-smile pag may lipstick? Face lipstick. Tapos, Please. tapos, Kuha mo. Kuha mo